Hola, hola a todos. Hoy les voy a enseñar trucos para sobrevivir muchos días en 99 noches en el bosque. En esta nueva actualización añadieron unos como un parque temático, que es este que está aquí enfrente. Estamos cerquita de la base. Ya pues, aquí en este lugar, en esta casita puedes sobrevivir muchos días. Solo tienes que hacer esto. Miren y lo hacen. Miren así. Hay que bailar y luego con el muñequito se vaya a la derecha. Ay. Mira, así hay que poner barra de 2 y con el muñequito se puede hacia la derecha así. Espera. Entras y aquí puedes sobrevivir un montón de días sin tener que salir. Y para salir, por si tienes que hacer algo importante en la fogata, solo pones barra 2 y haces lo mismo que hiciste para entrar, así. Y ya. Ahorita les enseño otro truco que es para sobrevivir en la ciudad. O si quieres, puedes estar días sin salir de base, aunque tengas la fogata apagada. Y también hay otra que es de sobrevivir en solo en una torre. Miren la XT. Bien, es aquí, subirte al cofre este de aquí y quedarte aquí toda la noche si es que tienes la fogata apagada. También me olvidé de esto. Ahora sí continuamos con la de la torre. Aquí ya me encontré con una torre. Ya pues miren. Esta de aquí, las torrecitas. Aquí si tienes la fogata apagada, puedes subir. Aquí trae comida cuando se haga de día y así las cosas. Y así puedes sobrevivir muchos días con estos trucos para sobrevivir días o años. Sí. Bueno, que les vaya bien. Adiós.